Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorár muúntu abbar aiccí kissú ferecani hóbor loiyóre. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 29 tarík, 1 mac, 2025. Bangladecór zobinor uzu añára becá-becí sair de báiyain dec bidecóttun, Arkanor zobinottún becá-becí 100 ma 99% así. Bangladecór uzu sair de. Kiyólla? Bangladecór mazé niki muhajir kemor mazé báiyain ókkol asé, bóinain ókkol asé, tarálla bóli añára kessú gorí faijjum falla. Tará ekmot óile, tará ekmot óiye de yíanot añára kessú faiyum falla hók. Eén hoiyóre. Ehón dekídde Disemboror 25 taríkor mazé ziyán niki ettefak, ettehad óiye, yían goríyore sur gorí gorí, sur gorí gorí kessú báiyainde ettefak yíanoré báñgi felto saádde yían dahá zar. Tóile yíanttún 28 taríkot falla óibo, goto haliya dekkí uggúa hóicca fua íbaré fecáiyore súri mari ódor mazé félai diyé. Kiyólla félai diyé de? Tóile ziín niki añárár arosur báiyain, arosu ókkol asé, íine Ruáingga koumolla becá-becí ham gorédde onorá dehór. Kessú gasór agat fothu mariyóre der, kessú neçiyóre sóra ma faní hádde, théng tuliyóre, ekcen goríyóre, índila gorí fothu dedde dehór. Kessú neçiyóre, hátiyar dóriyoré, gas fekedde índila dehór. Becá-becí Ruáingga koumolla ham gorédde índila dehór. Tóile índila arosur báiyainde koumolla ham gorédde hondila gorí onorá sóge dehór. Kemot goli motor ene ekzon fúrai feler. Kemot goli motor zare, ze fua niki nola mikká lager, ga fatol mikká lager, íbare fúrai feler. Kiyólla? Ruáingga koumor bútore arosu hoóde íbattún adde, yariyu hoóde íbattún, ítarattú ekkán mirasi, mirasi. Arosur gujja, genene zibá niki murubbi accíl, íba mori gilói, íbar fuattú uçá foribó, fua mori giyói, natittú uçá foribó, nati mori giyói, cútittú uçá foribó. Tóile yariyuttú no endilla gorí uçá foribó. Zeén niki Okaruddin mori giyói, Okaruddinor bái uçíbo, bái mori giyói, beçi uçíbo, beçi mori giyói, fuain uçíbo, fuain uçí, nati uçíbo. Endilla mirasi. Ruáingga koumottú duwá fathi asé dé éçe bútore, íin ítarattú mirasi. Hodúne neçi fothu mari deháibo, Ruáingga koumor añára eddá hottú bálai gorír, ham gorír Ruáingga koumolla, añárar gaa banair. Añára hái háiyore boói no táki, mani yían hoibálla bóli, kessúye neçiyóre fothu dibo, kessúye gasór agar mazé, baka enne, balluk aiyér, cíyal enne, kuñir aiyér, iín soi gorédde, iínor fothu dibo. Ar hodúnore kemor ma lagai diyé, tuáñra sur gorí gorí zaré lot faiba, taré fúrai felaiba. Aññí e hotágan hoiyúm Ruáingga koumoré, arosu hoóde íballa beggúne sai táikkilam. Arosuye añárálla ham goríbo, arosuye gasór ail fata nóra fonór dára añára Ruáingga koum ekkuare 60 gram góli fura doncí felaiyé. Dhoóñr dhoóñr alem ulama, mastor, dhaktor, ek gator ma 50 zon, 60 zon, 100 zon, endilla Busidongor Sini Prang Soppung ziyán asé, Geram Fatta ziyán asé, yíanor mazé diyé dé aijjó foijjonto gañtín asé. Arosuye ham gorédde, hoóñr tolóti ham gorér saiyó. Gasór ail fata no rakíbo en hoi, ekkuare said goreng bolai félaiye. Endilla gorí Rohingya koum yé dofa mari félaiye. Dofa dofa, dofa dofa RSO ye mari féli baade, aijjó foijjonto zodi Bangladecór búkor zodi RSO zodi thík tái faijje hoilé, añára Rohingya koumor báiyain údi ítara baade Bangladecór hókumot loi bála bála maincór loiyóre ar honikka hotá hoi no fari de né? RSO r guruf íba nam nicán no táfan, endilla añára gorí fari de, endilla morotfuain añára nái de eri. No táile RSO ye marer, haçer, furader, zalar, iín hoó no foribó añára onorattú. Kiyólla? Mogor zulum zendilla niki nizamor mazé filla gai de hát tákkilam, endilla gorí añára Bangladecór muhajir kemot ódode, endilla gorí añára filla gai di, zibá mori zaibói, mori zaibói, basi táke de íba basi táki, fid lagai di, fiça háiba de. Kiyólla? Tuáñra Bangladecór muhajir kemor mazé aññí dekí de 100 mazé 70% fuain kabel kabel. Bangla hotá buli hoó, Barmis buli hoó, Inglis buli hoó, Urdu buli hoó, Farisi buli hoó, zeto dhoilla báca asé, eto dhoilla lombor wanot foribó añára Rohingyar fuain. Bácat hoto dhoilla naddí maddíyore, hoto dhoilla báca loiyóre, nathok ókkol gorí farer, bidhiyo ókkol gorí farer, duniyar muúntu bála ham yián gorí dehón no farer. Ar honó rasta nái né báiyain? RSO zehón tuáñra zehón íba Bangladecór zobin, yián Bangladecór zobin, Musolman kantri. Tuáñra hókkan zaiyóre, 50 zon maincé, 100 maincé karguzari dogói bála maincór hanot. Ekbar, duibar, tinbar dogói, sairbar ma hámaka RSO dóngco óibo. RSO re Bangladecór zobinor mazé ar táibolla suzuk yián no dibo. Ta añára onora yián gorí no farir. Ta RSO ye marer, RSO ye marer, RSO r bonnai kiyólla gora forer? RSO r bonnai gora no forer no ni ar? Añára social media ma Rohingyar bazaror mazé, Rohingyar social media mazé, Rohingyattu zin niki social media, WhatsApp social media asé, iínor mazé ude tuli dille honó ekkán bisar óibo? Ó besara duk faiyé, mair háiye íte, gaye duk far ítar, éçe íte honó cúk no far. Honó morotfua zaiyóre éçe báraçiya goríyore ítare sirissá gorar. Ítalla honó morotfua zaiyóre fotibad gorer. Aró tíaiyóre cíng cíng óiyore Bangladecór focáconoré hókkan dahái no di, aró tíaiyóre saái riyé de. Ettór ettór dhuwá ola. Añára bidhiyo ókkol iín ó saiyí. Hotá buzí faijjó né? Añárar hotá óiye de, tuáñra edún manúic dol óiyo, éçe hocót óibo, éçe 300, 400, 500 no óibo. Tuáñra beggúne, beggúne Bangladecór hókumotor muúntu yían benar yían tulí dóro na. Itará endilla, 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 endilla zulúm gorédde. Añára Bangladecór mazé e endilla fathi ibá no sai. Añára Rohingya koumor nam fosidar goi. Añára Rohingya koumor ijjot fosidar goi. Dhala dhaháñti goilleyó tará gorér, maincór gór dhaháñti goilleyó tará gorér, doriyat zaiyóre but dhaháñti goilleyó tará gorér. Hone gorér? Rohingya koume gorér, endilla ekkán nam ói zargói. Rohingya koum hoóde ibá am pablik ziín asé, iínottún ekkán baiththá súri uddúa nái, súri dóñr uddúa nái. Hátiyar loi loiyóre gór dhaháñti gorér, dhala dhaháñti gorér, doriyar mazé but dhaháñti gorér, garí dhaháñti gorér, ine ine gorédde hátiyar loiyóre, iín beggún RSO ye gorédde. Eén hoiyóre benar sábaiyóre tuáñra ekbar, duibar, tinbar, sairbar goró. Bangladecór muhajir kemot yían gorí no faillé, añáráre RSO ye marer, folone mariyóre giyói, RSO ye mariyóre giyói, tuáñrattú kustamma bodaiyó nái, ar tuáñra iín no tuilló, RSO r bonnaiyo no goijjó. RSO ye de añárar ódode Rohingya báiyain. Súndun bekar, RSO r bonnai gorón, Rohingya koumor ijjot fosai felon, RSO r bonnai gorón, Rohingya koumor nam fosai felon. O fathir bonnai gorón, Rohingya koumor ijjot zon goi. E fathir bonnai gorón, Rohingya koumor ijjot zon goi. Tuáñra yían no goijjó. Ze fartire tuáñrattú niki Rohingya koum, am pablikore hoóidde, zaré niki hóraf beci lage, hóraf mazé, kosurir mazé zar fartire hóraf lage, íbar name tuáñra beggúne komplain goró, lekáleki giya goró, lekáleki goró, benar sabaiyar goró, zeto dhilla niki rasta asé, eto dhilla tuáñra goró. Tuáñrattú ar fiça há no foribó. Ar tuáñrattú fiça háiyore nizam mari táa no foribó. Onoggúane, yían Musolman kantri, yían Musolmanor dec, córiyoti kanun buzé, manúic uggúare honókkan kosúr sára kotol goillé, zanoror hámla goillé, hondila de, hondila noó de, yían Musolman kantri de tolla, ar Islami kanun de tolla, ítara íinore sek goríyore. Tuáñra zehón ebbar duibar zehón komplain ókkol goríba, zaga mozin, otometikli Rohingya koumor kemor mazé aman ar de cánti ai zaibói. Ar onora morot fuain Bangladecor muhájer kemor mazé tái no faribá. Théli théli Arkanor zobinor mazé loráir moidanor mazé fargai dibó. E yíanor dhore tuáñra no goródde, aññí ziyán buzí faijjí. Tuáñra zodi bála rastalla, bálailla zodi onora komplain goródde zodi óile, bura gollot, gollot estemal gorédde, kosúri gorédde, iínolla komplain goillé, bála zehón rasta ói zaibói. Onora héçe Bangladecor muhájer kemor mazé maiyafuain sai sai, goldi goldi, duñri duñri, duanor mazé gom mari mari, sokka kela kela boi tái no faribá de, e yíanolla bóli tuáñra no goródde. Ene galbazi óile beca beci goró. Fus, fas, fis, fas, fis. Endilla zar bafdada gúrar no sóre, gúrar lesot dóri bobbo de. Ene óile mon zokka mastor kúa laibo, dhaktor kúa laibo, ekthibis kúa laibo, galor uore. Ham gorá yían no zane. Hotá buzí faijjó né? Toi etolla hoóidde ham gorá no zanile, ham gorí no zanile, ek fúça uddúa honó uggúa maincé, honó uggúa Ruáingaye ezzonor bonnai ezzone no goríba. Bonnai gorá forer, rasta dehór, kiliyar goríba, duniyaittú miti táiban, honó ekkán nam nicán no táiban, endilla ham gorí fara foribó, toi ore fus fas fis fas mastor dhaktor inor nam di faribá de. Aññí acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar cenelore sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakíba.